C'est Jupiter, comme je vous l'ai dit, qui de votre manteau veut la faveur obscure, pour certaines douces aventures qu'un nouvel amour lui fournit. Ces pratiques, je crois, ne vous sont pas nouvelles. Bien souvent, pour la terre, il néglige les cieux. Et vous n'ignorez pas que ce maître des dieux aime à s'humaniser pour des beautés mortelles. Et ses 100 tours ingénieux pour mettre à bout les plus cruels. Des yeux d'Alcmène, il a senti les coups. Et tandis qu'au milieu des béotiques plaines, Amphitryon, son époux, commande aux troupes thébaines, il en a pris la forme. Et reçoit là-dessous un soulagement à ses peines, dans la possession des plaisirs les plus doux. L'état des mariés assez faisait propice. L'hymen ne les a joints que depuis quelques jours. Et la jeune chaleur de leurs tendres amours a fait que Jupiter, à ce bel artifice, s'est avisé d'avoir recours. Qui va là ? Messieurs, amis de tout le monde! Ah, oh, quelle audace sans seconde de marcher à l'heure qu'il est, que mon maître couvert de gloire me joue ici d'un vilain tour! Quoi, si pour son prochain il avait quelque amour, m'aurait-il fait partir par une nuit si noire? Et pour me renvoyer annoncer son retour et le détail de sa victoire, ne pouvait-il pas bien attendre qu'il fût jour? Sosie, à quelle servitude des jours sont-ils assujettis? Justice, citoyen! Au secours, je vous prie! Comment, bourreau, tu fais des cris? De mille coups, tu me meurtris et tu ne veux pas que je crie! C'est ainsi que mon bras! L'action ne vaut rien! Tu triomphes de l'avantage que te donne sur moi mon manque de courage. Et ce n'est pas en user bien. Eh bien, es-tu sosie à présent? Qu'en dis-tu? Tes coups n'ont point en moi fait de métamorphose. Et tout le changement que je trouve à la chose, c'est d'être sosie... battu. Es-tu sosie encore? Dis, traître! Hélas, je suis ce que tu veux! Dispose de mon sort tout au gré de tes voeux. Ton bras t'en a fait le maître. Ton nom était sosie, hein, ce que tu disais. Il est vrai, j'ai cru jusqu'ici la chose claire, mais ton bâton sur cette affaire m'a fait voir que je m'abusais. C'est moi qui suis sosie, et tout Thèbes l'avoue. Amphitryon jamais n'en eut d'autre que moi. Toi, sosie? Oui, sosie. Je vois Jupiter, que fort civilement reconduit l'amoureuse Alcmène. Défendez, cher Alcmène, au flambeau d'approcher. Il m'offre des plaisirs en m'offrant votre vue, mais il pourrait ici découvrir ma venue qu'il est à propos de cacher. Mon amour que gênait tous ces soins éclatants, où me tenait liée la gloire de nos armes, au devoir de ma charge à voler les instants qu'il vient de donner à vos charmes. Ce vol qu'à vos beautés mon cœur a consacré pourrait être blâmé dans la bouche publique, et j'en veux pour témoin unique celle qui peut m'en savoir gré. Je prends. Amphitryon. Grande part à la gloire que répandent sur vous vos illustres exploits. Et l'éclat de votre victoire sait toucher de mon cœur les sensibles endroits. Pourquoi ?
Pourquoi vous étonnez si fort? Et d'où peut naître ce grand trouble? Au ciel, quel étrange embarras! Je vois des incidents qui passent à la nature! Et mon honneur redoute une aventure que mon esprit ne comprend pas. Songez-vous, en tenant cette preuve sensible, à me nier encore votre retour pressé. Non, mais à ce retour, daignez, s'il est possible, me conter ce qui s'est passé. Puisque vous demandez un récit de la chose, vous voulez dire donc que ce n'était pas vous? N'allons plus de douceur! Et plus de déférence, ce relais vient à bout de toute ma constance. Et je ne respire en ce fatal moment. Et que fureur! Et que vengeance! Altman est là-haut, n'est-ce pas? Oui, pleine d'une inquiétude qui cherche de la solitude et qui m'a défendu d'accompagner ses pas. Voulez-vous me désespérer? Hélas, arrêtez, belle Altman. Non. Avec l'auteur de ma peine, je ne puis du tout demeurer. De grâce. Laissez-moi. Quoi? Laissez-moi, vous dis-je. Ses pleurs touchent mon âme et sa douleur m'afflige. Souffrez que mon cœur... Non, ne suivez point mes pas. Où voulez-vous aller? Où vous ne serez pas. Ce vous est une attente vaine. Je tiens à vos beautés par un nœud trop serré pour pouvoir un moment en être séparé. Je vous suivrai. Partout, Alcmen. Et moi, partout, je vous fuirai. Je suis donc bien épouvantable. Plus qu'on ne peut dire à mes yeux. Oui. Je vous vois comme un monstre effroyable. Un monstre cruel. Furieux, et dont l'approche est redoutable, comme un monstre à fuir en tout lieu. Mon cœur souffre à vous voir une peine incroyable. Eh bien, tu vois, Cléantis, ce ménage, veux-tu qu'à leur exemple, ici, nous fassions entre nous un peu de paix aussi? Quelque petit rapatriage? C'est pour ton nez, vraiment? Cela se fait ainsi. Quoi? Tu ne veux pas? Non. Il ne m'importe guère. Tant pis pour toi. Là, là, reviens! Non, morbleu! Je n'en ferai rien. Et je veux être, à mon tour, en colère. Oui, sans doute le sort tout exprès me le cache. Et des tours que je fais à la fin, je suis là. Il n'est pas de destin plus cruel que je sache. Je ne saurais trouver, portant partout mes pas, celui qu'à chercher je m'attache. Et je trouve tous ceux que je ne cherche pas. Mille fâcheux cruels qui ne pensent pas l'être, de nos faits avec moi sans beaucoup me connaître, viennent se réjouir pour me faire enrager. Ma jalousie à tout propos me promène sur ma disgrâce. Et plus mon esprit y repasse, moins j'en puis débrouiller le funeste chaos. Le vol des diamants n'est pas ce qui m'étonne. On lève les cachets qu'on ne l'aperçoit pas, mais il est hors de sens que sous ces apparences, un homme pour époux se puisse supposer. Et dans tous ces rapports sont mille différences dont se peut une femme aisément aviser. D'où vient donc qu'à cette heure, on ferme cette porte? Qui frappe, frappe, frappe? Moi! Qui? Moi, moi! Ah, ouvre! Comment? Ouvre, ouvre, ouvre! Et qui donc es-tu, toi? Tu fais tant de vacarme et parle de la sorte. Quoi, tu ne me connais pas? Non, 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 non! Et n'en ai pas la moindre envie! Tout le monde perd-il aujourd'hui la raison?
Est-ce un mal répandu? Sosie! Hola! Sosie! Eh bien! Sosie! Oui, c'est mon nom! As-tu peur que je ne l'oublie? Me vois-tu bien? Fort bien! Qui peut pousser ton bras à faire une rumeur si grande? Et que demandes-tu là-bas, là-bas, là-bas? Moi, Pandare, ce que je demande! Que ne demandes-tu donc pas? Parle si tu veux qu'on t'entende. Attends, traître, avec un bâton, je vais là-haut me faire entendre. Et de bonne façon t'apprendre à m'oser parler sur ce ton. Tout bon! Monsieur! Monsieur? Avec mes soins, tout ce que j'ai pu faire, c'est de vous amener ces messieurs que voici. Et vous voilà! Monsieur? Insolent téméraire! Quoi? Je vous apprendrai de me traiter ainsi. Qu'est-ce donc qu'avez-vous? Ce que j'ai, misérable! Voilà, messieurs, venez donc tôt. De grâce, arrêtez! De quoi suis-je coupable? Je me le demande, Marot! Laissez-moi satisfaire un courroux légitime! Lorsque l'on pend quelqu'un, on lui dit pourquoi c'est! Veuillez nous dire au moins quel peut être son crime. Messieurs, tenez bon, s'il vous plaît! Comment il vient d'avoir l'audace de me fermer la porte au nez et d'ajouter encore la menace à mille propos effrénés? Ah, coquin! Je suis mort! Calmez cette colère! Messieurs! Qu'est-ce? M'a-t-il frappé? Non, il faut qu'il ait le salaire des mots où tout à l'heure il s'est émancipé! Comment cela se peut-il faire si j'étais par votre ordre autre part occupé? Ces messieurs sont ici pour rendre témoignage qu'à dîner avec vous, je les viens d'inviter. Il est vrai qu'il nous vient de faire ce message et n'a point voulu nous quitter. Qui t'a donné cet ordre? Vous! Quel bruit à descendre m'oblige? Et qui frappe à en mettre où je suis? Que vois-je juste du ciel? Quel est ce prodige? Quoi? Deux amphitryons ici nous sont produits? Mon âme demeure transie. Hélas, je n'en puis plus. L'aventure est à bout. Ma destinée est éclaircie. Et ce que je vois me dit tout. Voici le véritable! L'autre est un imposteur digne de châtiment! Regarde, Amphitryon, quel est ton imposteur. Et sous tes propres traits, vois Jupiter paraître. À ses marques, tu peux aisément le connaître. Et c'est assez, je crois, pour remettre ton cœur dans l'état auquel il doit être et rétablir chez toi la paix et la douceur. Mon nom, qu'incessamment toute la terre adore, étouffe ici les bruits qui pouvaient éclater. Un partage avec Jupiter n'a rien du tout qui déshonore. Et sans doute, il ne peut être que glorieux de se voir le rival du souverain des dieux. Je n'y vois pour ta flamme aucun lieu de murmure. Et c'est moi, dans cette aventure, qui, tout dieu que je suis, doit être le jaloux. L'éclat d'une fortune en mille biens fécondes fera connaître à tous que je suis ton support. Et je mettrai tout le monde au point d'envier ton sort. Tu peux hardiment te flatter de ces espérances données, c'est un crime que d'en douter. Les paroles de Jupiter sont des arrêts des destinées. Mais enfin, coupons au discours. Et que chacun chez soi doucement se retire. Sur telles affaires, toujours, le meilleur est de ne rien dire.